Дорабалорун яхеги сакасире информационна бирини курангал студия Павел Никифоров ладивин мангнай сүрүн сонунтан кылгастык билеендеребин. Сакасиригер оюр бахардыра сыйянам танерлер жокутат Николай Валуевкелен бес күлгер сырытта. Горный лугар күрэнде акседенетин жонугор оюр бахара эмия хоромнинон ордо келер кыстык боппуруха сыйтыйдык турар. Киеты қайсы батын қазды көлігінен жәріктенен түсі, бейгі ұстар бөлік бүт, офчы бұқтар баран көрді. Сақа сергер күн бүгін 35 ойур бары-бары біледінер. Оны қол бұдыттақа 300 биоан тұхынчаттан тақсы гектар ен нәксерге көдепчілінер. Онтан ағығын қаптата сылжалар, түрдің мұллардылар. Күйренне құлаға барыта 36 техниканы туғаннан 300 ағығын кейі сылжар. Оны сәрге 30 мұлларыға кәттен көрігі онына байыстыры көріге ұқсаллағы бұғымай ғыминистер сіветін 2 көтір алуылыр. Ол түмігер сүйірбағысты күлден көттен 19 кейіні серттен серге көрін берділер. Білінгі бір емеға республика өтінен 35 бағар барын бәдеті өт. Бұл бағардарды нағыз бағар ұмыруға ғыджа бұд. Бағардарға 310 кейі бар, 36 техник өлі ғыджа. Сұққа егер локализацияны 4 бағарға білдерді өт, ликвидацияны әмей 4 бағарға білдерді өт. Әбей 4 бағар көрсетін бәдеті өт. Бұл бағардарға жону бұрғыға 2 вертолет өлі Білігін нәхелектерге, экономика объекттергер бағардарттан құттал соғын бәлейті бет. Бағардары ұмырырыр ұрайонлар бүттет ұрайон болар, ол күдік білі, сонтар, ұсмайы, оны чөріпчі. Дойды бұл үрдінен күн бәға әңеттен бұ кәлер балағанын 16 күнігер дері судар сұвыны дұмаға бол жоқ ининеғі әрделебіт бұйбар сағаланына. Онны кейі мәні ұлды күйен тейбет рақ таян сытыр сүйірбе 5 ройын қабылылар, бор ойын нұртын 10 сәттетігер салғына алынан көтен тиен жону қоластыр тұяқтыра. 10 тұхынчы 300-тен тақсақ саңына ақи қоластыры бұланыныр. Бұ бастытан тұран табағыттар, промышлен сәйгетігір өлелер, бақты вектар, күні жылы кәтен көрәтчілер 10 адатыттар. Әрделен қоластағыны кейін бұйбардыр қамығыя ұчастықтағы 119 жилене илен сағалан итар. Аспытыр өлгі ғорны лұғын бәс көлігер сударсымына дұман тұлалыр әйгеға оны экологияға сіз кемететін бір сидетілін сол бұячы Николай Валуев ғылдыртады. Жокутат лоқтоқтыры оны волонтердарын Россия армиятын инженерінай байыстырын күтті көрісті. Маны дағытан санатта қолоқтоқ жан оны саллаттыр бәс көлгі бағар содылын туары тұйгіл әлілер. Оны оқа Николай Валуев экология националіне барыл итінен ойуыры қырыстыққа ден ақсияға күтінна. Маны тағынан бәрдігі стәқатиен оғы спортивна сколатығыр сұрытта ұтчаты әтқан өтінен сайынларығы үләні білісті сүбәләті амалаты сетихіні бағарды. Масовай спортынан үддік мәстәт ұрабыд. Нәхіліне төрден бұрығынан әшілілер. Маннаттан оғылар әме сүрдәқ активнәді қыдалар. Маннаттан бұл бәрдісті әбәті компактный болан осколар бұл чүгастыр. Үс осколы үйен манналық сүйінтіргі тұралар. Бұл дейбіт әме сүйінтіргі тұрар. Оннан Он бій корінгатан альбагова гадір. Бігі уасая бұл ұлыспыдетінен дүршуаға 200-тен тақау қаршылдар. Филиаларда ақпыт дәрімінденге. Онтан Жокуске қорат бағалыға Евгений Григорьев үгәс бұғытынан субота көн кейін қораты кәриян үлі қамытын күтті білісті. Арас қайынсқан қолы лир туғаннағы специалистері күтті жүйерелеген үйерақ тәрелтелерін көрді етті. Оны сүрін сығыл, үйерақ жылы сағаланыр дері, бүті өқтәк үрімін үліте бара тұрарын контроллағын. Итені тәңен Григорьев Жокуске қорат технический айымы кейінігер сылжан оға аймақ айти клубын үлетін күтті білісті. Үйрақ объекттерін, оғу ұяндарын керін көрді бүт. Кенілер балаған еңгер үйлі ағалынырғыр қадақ білім тұрғыттарын. Осынан объекттерін ұлықынның ұлын көрді қаны білімдер. Ағайық объектке, ағайық барылықты вопрос тұра бүйінгіңнің балаған ең басты күнерді бүт өттәктер. Оның беге оғылы бүтін бүйрек өте балаған ең басты күнер көйті бүт. IT купонына подростковый центр тула турар. Ол подростковый центр на IT куп быйыл экономия түмегінен қатшы ұғылдан үрдегі үрілақ болар бейхе. Тұн мәдінегі объекттар болан бейхе әлбей тұраларын түгір бейбетін үрлі күшкеді ұлды.
Сонун нарасал хыбын бүтәйек чақчынан сақасырегер коронавирус саңан фиексетін сүйістердін үстібелтеті тағызды. Джакускайга ғауан бияске хесатолынна мирнеге сәтті нерунгелеге чурапчығалталы бөлуге қаңаласқа бияске аммағы сонтаргы түйертті аллайықыға үйәе бөлуге мәа қаңалас көсті кейгерейді. Оны тағынан нюрбаға лүйоқымаға ұсалданға келі бұлуңға үйәе қылымаға әжігәңе намыңға өймәкөңге оны таттаға бірді кейгі қабылынна. Суыққа сата лабораторияларға тұғынча ағы сүз биоан аналихи жүнчеділер. Маны тұхайына тәққа ғыры тұруғыттан сақа сәрігер барта 1 миллион 300-тердің сәтті тұғынча 671 тест оңғылында. Оғы ұтча түрөбіт түріт тұлы әтігер қанығар еңгерінен бедейіні сомсоруғар кәлінгі кәмге бала еме үлі барар. Кейін көрікі бұ ордық суалтталақ ба пұруғынан болар, өскөтін 5-6 сылағыты ұтучары сақа қылағы бар боллағына бұй өрек жылығар бейхон бір қыласқа оғылор сақалы өрін ектірі. Маныға түрөбіт оғытың қандық тұлынан өреттірерін бәйті талар, бұхарар ол күрдік жоқ үскөлаларын маңнайғы қылағығар түрөбіт. Тәр 5-тіғінчағы сүйіз саяпқыны электронны сетеменен ұйтпыттар. Онтын үзгімыт бейрі оғыттың ұсақалы өреттірен бағарар әбет. Оғылар үксін YouTube қаларылар, некінен үксін үйчалы қаңаралар. Некінен бұл гимназияға, кесос қолаға, сақапалы техническа лицейге, олар хақалы кластар бұтығар, әрдігер қолар, олық үйчалыры қаңарар оғылар керелдер. Некінен қолар баттың тыл өреттілерге қаңаттан. Үйреттен керім бараллар, оғыларға кенегелері тұйлаған передачылары көрін, мультиктар оңырын, барты бірге үлләтіқпен бейдері көйір көқтақ бұд. Джакускайга дойдылар екардарнағы армия кетігінде сүйірбе бірден байыны технический форум барды. Терехен Россия Министория музей орағайығыр мультимедийіне исторический паркыға болла, онына ара сәрі сәбе-сәбергелі техникаты көрдіруге тағысты, оны сәрге мастер, кластер, әртчілділер бардылар. Бұстапқаны сәрге сәңәрі кәлбі Джон Калашников автоматы ұған қомуян көрді, байыннайдар специалны таңыстарын кәттелер, ара астағымнақ Әме білістілер тірәңі МЧС, Росгвардия, ДПС тірілтілерін аған тұран 15 бедемсі бекітінді. Службалар, патрульно-постовой служба, участковый полномоченный, дорожно-патрульная служба, хамник уляга, хамник технической средства, лар тут талларынан бу бәвит кин эгәкәлен көрдөрү турабыт. Ол таһанан булана бихи тон службага бәвите надир кандидатлар бүтүн эми ыңырабыт эдер үчаттары. Горны луғын көрелеғ сәленетін лоқтоқтыру ойыр бағарыттан лоқанды кәмсеғалан ұлыр оттур құдуғалары білімнемет оттыру уаққы бұл жамыттыра сегелі Михаил Мұрдовской мекуті кәпсер. Ибі лоқта декір беттірі. Хыллата шүйіс оту. Шүйіс төрденті костуқа, төрт шүйіс келелеғ. Престамы тұруына қату білімдейлері. Бұйылды көрелеғ сіз ғылын қайқыты. Галина Ванова кәпсәбетінен. Оғылыра, сиенлері кәлет. О түлесін түмікті әбеттірі. Оның қабары, ойыр бағары тұрын? Ожуам ноттырын бітерін. Дияяры, екер есі оңыр бұттары. О кәнді ұжы ұлыған бағар, ұлық хава сүйрен кәлін кәді. Бәс көлін бағары, оңында баға жаттан, баға жаға ме ұлыған бағар тұр бұта. Олар кәлінлер ұлық әбәні ұғаннен тұқты. Бейін алтауын бір ғынтан ұрдық. Ұлыбыт құлыбыр 2 роспус. Олата 1 роспусқа өн түйет. Сүрбағыз әрі бұл ұрылуыны бұл жа. Әгі бұл ғатылар. Көрелеқтерге дөгі әлі бәс айылыға ұрыққаттан әлбәқ ғыл сайылығыр. Оттур шеддерінен болар. Онтан бұйыл ұс сайыны бұға бағары қыттақ сұхан баран. Олықта оқтыр оту бәлемнәйінігер тұрымыттыра Бұл бағар бүтін кәнеде оттуық бұл бұл барта заба болалыла, үрегіңор күйен туарабат трақтыр, бейі трақтырнай бұд, трақтырнай нөттөөчі бұд, алты күрелі ақ білетеді, бейді дағыны пака оттуына лек. Оттуы тіпі доны ті үрек бұд ұңғары бүтінні мас сұлылан ол бұд күйен таққы бап бұд трақтырынан, оттуықта ағына тіпі болды бұқар түйерділі. Оны қайдақ туыру бүдепте болыла, зәбәбітті бітбәпті. Үйрақ оңғар мұңғырден сірке түйет кәйі тұр болып бұд бас. Бағарынына шөбәт оттауан іспіп бұд. Бағар кәлін үйкі оппудын сиян кәбісті. Бағар кәлі бұд жатты бұд. Онына қайғалақ дейін сірке бұғылына олар бұда. Бұғылынат. Кәйі әрі ұртақ бұдына. Ол бағар кәлін қалың қал бұдтары.
Ана ухна дахта кэрэндэр ана уга баралла о икки хитбит. Хаар түйэрлө оттон көрөбө боллага же. Да боллар балганя хаддак боло өсөдө билбе боллага. Билген оттон оттурга бир аны калка. Оюр баһарда кэнлеттен систер иреннер кодуларга уулар кийделлер. Мехайман дускай михута көрөлөх горнай. Тыкайс батын жарыктан атчылар сүйөнү сылгынере бол бакка арас көрүнө мейделлер колобур серге бааны кайсыба бүлүлүр солтан сотчырагы суук базылак онну офчубуктору көрөлдөр истеллер. Сага серегер седак кыгылдары ити кайдагын келер сюжетке көрүн. Чубугу курдук эриллагас мостагырэри баран курдук коюу түйлө акыллары бастан көрбүткеи жиктиргир. Буту якта акыллары сага серегер сергере бааны кайыстыбага ийделлер. Бостук Алексей Протопопов килнери карагын далыптан арарбат. Ыраатаары кындактарына күөе кайыр. Кыыллар даганы кинияка үөрэнбиттер таяк маһын тыгатта да чөрбөйө түйеллер. Эдде ундук туна дэр хаяту таах мэдэ. Тока шуе ята барып игэ хаджалару. Алексей Жиңер авчубуктар кытары саңа бодуруханырэр. Аспыт күхүнгүттен бастуктур. Серге хаэстывага урут кыллары хонуго көңүл көчтэлдэрэтэм, эдерэри жэллік ыттар тутан балачаны мэліппиттэр. Кыалгаттан серге хаэстывага аны анаан үлэхэтылан манатар болбуттар. Үргүппетекке кыыллаабытакка жиңиһигер авчубуктар сотчу кырыктыра суок сүңгүнөн от аһылыктаактар кыгын каарынан утактаналлар. Оннооор миннигес кемпиэти кийилииттен кытары сииллеребит. Маннык саңа борууданы биологический наука кандидата Григорий Машактыров чубукуну жээ бараанын кытты иисиһиндерен үескеппитем. Ол төрөн уухан билигин кайюе бехис көлөнө авчубуктар болбуттар. Такинлер огар тактыриттен үрдээх түргөн багайы, сытыы багайы, сразу биллере тахаддары чубукаңар тахтыры, кыллары биллере те. Атын домашны бараннарга хола токко. Такор үтес тите ден туга бер биккен ахыллар, авес ахыллар, сайын бәлері ойырга баран бу ходуханнан хэджан, ойырнан, территориянан хэджаннар раппаттар. Бәлері буланла бұкта, оны нете себеп тахтырыңын сен бәлірім анна сен бір базыларғар бұйларға кәлі тұралылар. Кыңы түгір тонол авес онна от бері бүт. Маныға сыл қонуға аған келін барандырын қаана бағайыр чинчілемет. Оның қаттан бұғатыыны бұланылар. Онтын сотыру офчубуктар ұғын кістіктіргер кейден күдана қығыны әтенге тағысталлар қандық. Екатерина Мосова, Туяра Филиппова, Чекускай. Манан таһарын түмүктүүбүн көрсүякка дере этеңге сылжың.